โอเคกลับมากับHogwarts Legacy กันอีกนะครับเอ่อที่มันมีเควสอะไรต่อเราต้องไปทำอะไรต่อวะอ่าเข้าพบศาสตราจารย์วิสลีย์อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่ใครนะไม่ใช่คนนั้นเซบาสเตียนเซบาสเตียนเป็นคนชวนไปใช่ไหมทำเควสหลักกันต่อดีกว่าอ๋อภารกิจเสริมด้วยแฮะไอ้ตรงเนี้ยเหรออ๋อนี่ไงอ่าเอาไงดีวะไปเควสหลักก่อนดีกว่าไหม ไปเควสหลักก่อนดีกว่าโอเคเควสเยอะมากไม่รู้จะทำเควสอะไรก่อนแล้วโอเคมาตรงนี้เฮ้ยคุณเหมียวไปทักทายครับอือหือหน้ายุ่มท้องจริงๆเลยจกพุงเธอจริงๆดีอ่ะโอเคตรงนี้เหรอ What about the ตัวอะไรอ่ะ room, Professor? ดี I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ศาสตราจารย์ฟิกไม่ได้เล่าอะไร Have เลย you เหร and อคะ Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. โอ้โหการบ้านโอ้โหศาสตราจารย์โรเนนก็บอกเหมือนกัน Professor Ronan did mention something about that. การ In บ้านอีก fact, แล้วเหรอสังเกต Professor การบ้าน Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. อธิบายเรื่องร้านขายน้ำยาได้ Can you ไหม tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. เดี๋ยวเราได้ปรุงยาด้วยใช่ไหมน่าสนใจ พิมพ์เขียวเวทมนต์คืออะไร I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. ที่ร้านอะไรโอ้วิวเบนเดอร์ร้านอะไรวะ There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. อุ้ยเราจะมีไม้ของตัวเองเข้าไปเร็ว I'm eager to get to รีบมาก Hogsmeade. Very well. รีบไปมาก I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. ใคร Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. หุยเลือกยากเลยทีนี้เซบาสเตียนนี่เรายังไม่ค่อยสนิทใช่ไหมแต่เนตตี้น่าจะสนิทกว่านะไปกับเนต I'd ตี้ like แล้วกั to น go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local,
Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ร้านไม้กวาดสามอันนี่คือยังไงวะ ร้านที่แบบขายไม้กวาดเหรอหรือว่ายังไงไม่แน่ใจไงอ่า ต้องไปทำก่อนใช่ไหมถึงจะได้ตู้โอเคอยากออกไปข้างนอกแล้วครับสวัสดีครับนี่เพื่อนร่วมชั้นเราปะเพื่อนร่วมบ้านสิแอบกินนมหรออร่อยเลยเฮ้ยแมวเปลี่ยนสีเฮ้ยนี่เด็กตัวนี้น่ารักกว่าโอ้ยน้องใครเล่นสักหน่อยนึงนะผ้าเดิมเนี่ยเลยไม่เปลี่ยนเลยหรอโอเคเราต้องไปเรียนวิชาคาถาเยอะ there you are. โอเคเรียนก็ได้จ้ะ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm ไอ้ Reparo คาถาที่ fixes เอาไว้ things ซ่อมสะ right พาน up, ตอนนั้น makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. จุดประสงค์ของงานพวกนี้คืออะไรเหรอ Why คะ must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson Uy, or bueno, lecture nada. can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. อุ้ยเดินตัดฉากกันอย่างนั้นเลยเหรอ I'll start on the task right away, Professor. เดินตัดฉากกันอย่างนั้นเลยเหรอยายที่กินขนมเหรอ ชัดเจนครับ อันนี้เป็นอะไรแอปเปิลเหรอใช่แอปเปิลจริงๆเรียนไปเลยรีแพโรเป็นอะไรที่ดีมากแต่เราทำอะไรเก็บกระดาษที่บินแถว This is the right area. ไอ้นี่ I wonder where the flying pages. มันกดไม่โดนกระดาษที่บินได้ในหอคอยโอเคตรงนี้ The flying page must ไหน be around here. นี่ไง Brilliant. ชื่อได้แล้วครับโอเคแค่นี้เหรอ I เรื่องแค่ trust นี้ก็ the ได้แล้วเหรอ preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. มีการบ้าน You clearly โอเค know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a โอเค conduit of your magic. เฮ้ยเดี๋ยวมันมี F ด้วยเหรอหายแล้วจีหมุนอุ้ยมันมาแล้วเป็นโค้ดมันมาแล้วมันช้าขนาดนี้แล้วไปเฮ้ยโอเคเกือบไปแล้วโอเคแล้วเราทำยังไงต่อครับซ่อมแซมวัตถุอันนี้รู้ That's อยู่ it. แล้วครับ Very good. If you would แต่ like เมื่ to อกี้ practice ผม mending เห็นอะไร something, have a แว๊บ go ๆ with that นะ broken statue in the alcove by the water. It allegedly man- symbolized Oh. heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ถ้าตกผิดหวังเรื่องความรักก็ไม่ต้องไปพังรูปปั้นก็ได้ Very ปัดนี่เอาอันนี้ก่อนนำพื้นที่อันนี้เป็นน้ำพุไวเวิร์นโอ้น้ำพุไวเวิร์นเหรอน่าสนใจเราต้องซ่อมด้วยReparo. แอโร่ Nicely done. Works like a charm, doesn't it?
อ๋อ มันเป็นแบบว่านางร้องไห้อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ใช่ร้องไห้น่าจะกรีดร้องดิน่าจะกรีดร้องมากกว่า โอเค เดี๋ยวไปหาแนตตี้เพื่อออกไปข้างนอกกันนะฮะแต่ไปทางไหนอะอืมเอ้ย มันมีตรงนี้ด้วยชื่อ อันนี้เป็นน้ำพุห้องโถงกลางขอบคุณครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมนะตรงนี้ ใช้เหรอ อ๋อ แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ Ugh, อันนี้เป็น what เคว am I สเหรอ missing? เดี๋ยวนะไม่เควส Hello, Lenora. โอ้โห What are you มีอย่าง looking อื่น at? ให้ทำเยอะ Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you Look, gained wow. any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. กรอบรูปแบบนี้อีกหรือเปล่า Are there ข้างห other น้าเรา empty เมื่อกี้ paintings ใช่ไหม like this ดำๆ around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. อือฮึ If I have the แล้ว time, งาน maybe เรา look. ต่อให้ไปหา Could be นะฮะ intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. อันนี้ใช่ไหม Do คุ้ come and นๆ find เหมื me อน if เค you ยเห็น stumble ต on อน something ไอ้เนี่ย ที่ illuminating that solves the น่าจะ mystery. ตอนเริ่มเกมปะที่แบบเข้ามาโรงเรียนครั้งแรกอะอันนี้เราต้องใช้Lumos. ลูมอส That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. ว่ามันมีทางไปนี่หว่าอุ้ยเดี๋ยวก่อน ขออันนี้ก่อน ยังนับอยู่ไหมโอเคนับอยู่ มาแถวๆนี้ This หรอ looks like the อุ้ยมี location ไอ้ from the นี่ painting. จุดวาร์ป What could be so อ๋อ ห้อง special เรียน about ปรุง it? ยาอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ห้องเรียนปรุงยาใช่ไหมแวะไปแป๊บหนึ่งนะ ขอไปเช็คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ ไปไหนต่อวะน่ะวิเดี๋ยวค่อยมาตอนมีค่าปรุงยาแล้วกัน นึกว่าเข้าแล้วเจอเลย สวัสดีครับวิทำไมผมเธอถึงมีสีด้วยอ่ะทำไมเราเล่นสีอย่างนั้นไม่ได้อ่ะ That was เฮ้ Half a bottle of that. ปันพูดได้ด้วยเหรอวิไม่ Revelio. ได้เลย Let's get you back to your frame, Nicholas. โอเค อันนี้ Moth stopped. Perhaps I need to Hey, what? keep casting Lumos on it. Lumos. อ๋อ เราต้องเอาเสื้อนี้ โอเค แล้วก็เอาไปส่งที่รูปภาพ โอเค เก็ตแล้วออกใช่ไหม I โอเค knew there was a connection. I should tell Lenora that I อ๋อ solved the puzzle เฮ้ย with that ได้ empty มาด้วย frame. เก็บโอ้ But why would your mother send you เรา out? เวล3อยู่แล้วปะวะ Seems rather ใช่ เราเวล3อยู่แล้ว Exactly. เราต้องมาบอกกับชื่ออะไรนะลืมนะเพื่อนเราเลโนล่าปะLenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? ไม่บอกหรอกอันนี้น่าจะโดนงอนหรือเปล่า ตามหา I เบาะแส found the ไป location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. ไม่ต้องงอนนะโอ้ยนะ ยังมีอีกหลายอันเลยอุ๊ยเรื่อง4แล้ว เยี่ยมครับ อันนี้คืออะไรต่ออุ๊ยอันนี้หนีบอุ๊ยเครื่องแต่งกายเดี๋ยวเนี่ยทะเลทลายกันเนี่ยไม่ได้ไปหรอกนะตีน่าจะรอจนแห้งอุ๊ยมันป้องกันเพิ่ม5โอเค เดินแบบว่าฟีลแบบเหมือนใส่กางเกงแล้วเดินน่าจะเดินสะดวกกว่าอะไรอย่างงี้รู้ใส่กระโปรงแล้วมันติดขัดยังไงก็ไม่รู้ได้แว่นมาแล้วแต่ก็ไม่ใส่อยู่ดีสวัสดีค่ะแตตี้ Hello, looking for me? โอเค Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all.
Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. อ๋อวาร์ปมาข้างโหต้องลงทุนวาร์ปนานขนาดนี้เลยเหรอ แสดงว่าแบบเป็นโอเพนเวิลด์กว้างทีเดียวเลยใช่ไหมไม่ได้แบบโหลดทีละฉากเหมือนในฮอกวอตส์แล้วใช่ไหม I was เราต้อ glad งตาม Professor ไป Weasley ไป asked me to เรื่อยๆนะเนี่ย accompany you. Really? Yes, I had planned to เฮ้ย extend ก็ an มีชุด invitation แต to ก you ต่างไม่ myself. ว่านี่ชุดอะ I ไร thought you อ่ะ might มันเป็น enjoy ยังไง better being in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. ยังไม่ได้ฟังเลยเนี่ยตีพูดอะไรมัวแต่สนใจรอบด้านเฮ้ยจุดวาร์ปอา I ชีพ cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave Lord mistake to Volan. take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. จะจำไว้มันจะต้องมีวิชาสอนรุ่นโบราณใช่ไอ Hogsmeade ที่ is อยู่บนกระดาน beautiful ปะ this วะ time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. อา Oh, กาศ wait, ไม่ค่อยส over ดใส here. เท่าไหร่นะอันนี้คืออะไร I often spot lacewing flies in this area. Oh, what's so special about เก็บ them? แมลงอ๋อ They are interesting to look อ๋อ at, but อัน if เนี้ย you stew them, you can also use them in อ้าว potion ไม่ได้เหร making. อนึกว่าได้โอเคเก็บนะครับ อันนี้ใช้กับวิชาอะไรอะปรุงยาใช่ไหมเอ้ยมีตรงนี้อีกที่หนึ่งแป๊บนึง Look, นะ from the Forbidden Forest. อ่ะ Hippogriffs. เดี๋ยวอยู่ไหน I wonder if something started them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. เข้าไปถึงตรงไหนวะอุ้ยอะไรเห็นแป๊บนึงเดี๋ยวเนตตี้ไม่ทันเอาไปเดินชนคนด้วย Absolutely. ไม่ทันเนตตี้เลยเนตตี้วิ่งไม่สนอะไรเลยว้ายต้องตึกโอ้โห That's the เดี๋ยว Forbidden เดี๋ยว Forest on the left. เดี๋ยว It's off limits to เดี๋ยว students. โอ้โหขึ้น As ไป the ยัง name ไง implies. อะ Why เอา is it ขึ้น off ยัง limits? ไง The professors claim it is too เนต dangerous. ตี้ I เดี๋ยว think that calling it forbidden only makes it more Let- alluring. There's Hogsmeade over the cliff. Has that ruin? คุณทอดทิ้งเนตตี้แล้วนึงไม่ได้ทอดทิ้งให้เดินแล้วลูกไม่คิดว่าเขาไม่คิดว่าเดินชนสะพานแล้วจะล่วงลงไปข้างล่างโอ้ยต้องห้ามหมออันเนี้ยนะอ๋อมันต้องห้ามยังไงวะไม่รู้แฮะแล้วซากปรักหักพังอะไรเอ่ยไม่ล่วงแล้วตอนนี้ต้องเดินตรงกลางแล้วรู้สึกอันตราย I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She Oh, knows what more could about me not. than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. ไอชืบไล่เก็บของไปทั่วเลยตอนนี้ How are you คนอื่น settling เขา in? ก็เดินได้ปกติ I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and ทะ unfamiliar. เลสาบ I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, เรียก Mr. ว่า Moon. พานโลงหรือ Have เปล่า you met our new fifth ใช่ไหม year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it Wow, looked right so at make up. me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe.
good luck to both of you. น่า Oh, จะ Mr. Moon. เติม A มาเยอะพอ ditty ตัว guys. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. โอ้ Thank ถึง you. แล้วเหรอเอ๊ะอุ๊ยมีเด็กอย่างนี้ด้วยเอ้าแต่น้องเดินคนเดียวได้ใช่ไหมแต่มันอยู่ไกลจากโรงเรียนมากเลยนะหรือว่าน้องเขาเป็นเด็กแถวนี้อยู่แล้ววะมีคนเหมียวตรง And นั้ here น we อะ are. โอ้ It is hard to know where to start. เดี๋ยวนะ The มัน Three อีก Broomsticks ฟิล is นึง the เลยอะ place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. แล้วต้องไปไหนต่อครับเอ้ย Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new one. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. ครับผมกด V เพื่อ โอ้อุ๊ยหมู่บ้านก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ก็ใหญ่ มีจุดวาร์ปตรงนี้เดี๋ยวไปเอาจุดวาร์ปก่อน อ๋อ ต้องไป4 ร้านตรงนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปจุดวาร์ปแล้วก็ไปหน้า เดี๋ยวก่อนทีละอย่าง จุดวาร์ปตรงไหนอะจำได้อยู่ข้างๆนี้ไม่ใช่หรออันนี้อะไรอะตรงนี้คนเอ้าโจร1 คนครับ เราทางตรงไม่ได้เหรอแย่แล้วชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคนอ๋อ นึกว่าทางตรงได้อะเก๋ร้านอยู่ตรงไหนครับผมนี่ไงแล้วก็จะต้องไปหน้าหมู่บ้านเพื่อไปซื้ออะไรสักอย่างไม่ได้ดูชื่อว่าร้านพิมพ์เขียวหรือเปล่ามันเป็นแบบเหมือนกระดาษอะไรอย่างเงี้ยอันไหนเอ่ยอันนี้เปล่าใช่ไหมมันมีจุดให้ช้อป An ปิ้ง inquiring mind. สวัสดีครับ Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? โอเคอุ้ยเรามีอยู่มัน0 บาทนี่ว่ะเป็นโต๊ะเพาะปลูกเหรอน่าจะเอาไว้ปลูกแล้วต้นไม้ต่างๆปรุงโต๊ะปรุงยาอุ้ยนี่ไงจำเป็น If ใช่ไหม you're เราจะต้อง interested, โอ้โห เดี๋ย feel วนะ free to take a look around at the rest of my นี่ inventory. คือ3,000เหรออะไรปะนี่เหรอหาเงินจากไหนก่อนเรามีของขาย30 บาทโหดูสิ้นหวังมาก30 บาทดูสิ้นหวังมากเลยอะมันดูซื้ออะไรไม่ได้เลยอะทุกคน โอเคถือว่ามีแค่นี้ใช่ไหมเอ้ยมีของจริงด้วยนึกว่าเป็นกล่อง
ว่าไม่ใช่แล้วเราบุกร้านเขาอย่างนี้เลยเหรอ ได้เหรอ จริงป่ะนี่ อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่มีผลอะไรอะขึ้นมาทำไมเนี่ยตัวอะไรอะวิธีไงแต่กล่องนี้ได้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับตังค์ครับ เยอะดีว่ามันไม่มีค่าแบบความดีความชั่ว ไม่งั้นเราน่าจะอยู่ยากขึ้น หัวขโมยแห่งฮอกวอตส์อุ๊ยอะไรอะไม่รู้ไปแหละ อืม จะต้องไปร้านไหนนะจำได้ว่ามันมีร้านที่ต้องเดินตรงไปเรื่อยๆเอ้ยนี่ไงร้านที่ต้องอาอุ๊ยข้างในมีของอีกอะอันนี้อ๋อร้านไอ้ไม้กายสิทธิ์ใช่ไหมโอเคเก็บโอ้โฮเดี๋ยวนะไอ้สีฟ้าๆนี่คืออะไรนั่นน่ะอย่าบอกนะของเราต้องเก็บอ่าใช้เหรอชึบกิ้งๆอ้าวไม่ต้องจับด้วย I'll be right with. It's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for. For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, เรา what am นี่ I saying? ดัง Of ไป course ทั่ว you เลย are. เนาะ Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. อันนี้เหรอของเรา โอ้ Well, go ahead, swish. อุ๊ยลองกันในนี้เหรออ้าว How odd. สงสัยแบตหมด Once more, come on. Really swish it. ไม่น่าใช่ เฮ้ย อะไรอะไม้ไม่ถูกใจเราเหรอ ยังไงวะ Well, this isn't a good match at all, is it? อ้าวผิดอันเหรอ อ้าวลุง We'll find you something, not to worry. No, not you. ร้านไม่มีระเบียบเลย จะหยิบอันล่างๆนั่นเอง Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. อันนี้เหรออ๋อต่างกับแบบเมื่อกี้ลิบลับไปนะ อ้าวไม่ใช่อีก โอ้ Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I จำได้ had ไม่ได้ว่าของผมอัน anticipated. ไหนเนี่ยลุ How ง perplexing. จะให้ Where อย่าง are นี้ you? กับผมไม่ได้นะ Perhaps you? There you อันไหน are. ไอ้กล่องเขียวนั้นเหรอ ไม่ใช่จริงด้วยเก่งมากเลย Yes. วิกล่องยาวมาก I เลยนะ think you might be the one. Here. Take it. อันไหนอะโอ้อันนี้เหรอ เอ๋อันนี้พวกนี้คืออ๋อปรับได้อ๋อโอเคก็เอาประมาณนี้แล้วกัน เลือกมั่วๆไม่รู้มีผลต่อเกมหรือเปล่านะ แต่ก็เลือกไปก่อนแล้วกัน ถ้า What มี do ผล you ต่อเกม think? นี่จบเลยกันเลือกอะไรมาก็ไม่รู้ Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it.
Do come and see me again if ever I can be of further assistance. โอเคนะฮะ ได้ไม้มาเป็นของตัวเองแล้ว อุ้ยชิดไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้าย อุ้ยได้ไม้เปลี่ยนจริงด้วย โอเค ก็ เดี๋ยวนะ มันต้องไปร้านไหนต่อวะมาร์กไว้ร้านไว้ก่อน ร้านไหนที่เราต้องไปอีกนะไอสอนนี้ใช่ไหมโอเค มาร์กยังไงอะครับ โอเค เดี๋ยวไปอันนี้เป็นร้านน้ำยา ร้านโพชั่นแน่ๆ เอ้ย อันนี้ ร้านอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เราขอของเล่น ร้านขายของเล่นโหมันมีให้แบบโอ้ย เข้าไปเอายังไงวะน่ะเป็นก็ขโมยตังค์เฮ้ย เดี๋ยวไปจุดวาร์ปก่อน โอเค แล้วก็ เข้าร้านขายน้ำยาเด่นมากเลย Welcome เห็น to จาก J. หม้อนี่ Pippin's แหละ Potions. สวัสดีครั Pardon บ me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? โอเค เป็นน้ำยา อันนี้อะไรอ่ะ น้ำยาอะไรวะ ก็ไม่รู้อยู่ดี Feel มัน free มัน to มี take เขีย a นอ look ยู่ at the ข้าง rest หลัง of my ไม่รู้ inventory, อะไรวะ or เนี่ย come back another time if you're in นี่ a ยัง rush มันมีเขียน today. อยู่ข้างล่างอะทุกคนในสีขาวๆเนี่ยเราก็ไปอ่านแต่ชื่อ ก็ไปรู้ไหมโอเคซื้อแค่นี้ก่อนไม่มีตังค์แล้วช่วงนี้ยังที่บ้านไม่ค่อยส่งตังค์ก็เลยแบบไม่ค่อยมีกินมีใช้What can I do for ก็ you ไม่ได้จะ today? คุยกับเขาก็ไม่ได้จะคุยกับเขาแต่วิแว่นตาเหรอ มันเพิ่มอะมันเป็นสีเขียวอะเพราะมันเพิ่มสเตตัสใช่ไหมนี่แต่เราไม่ต้องใส่หรอกเวลฮะ ยังไม่ถึงอยู่ดี แล้วก็มีตอนไหนวะไปได้ไหมอืมใส่กางเกงดีกว่า น่าจะแบบดูสักคล่องแคล่ว แล้วก็จบด้วยร้านสุดท้าย เป็นร้านปะทางไหนแล้วเนี่ย ผมลืมมาก ต้องคลิกมาร์กก่อน เอ้ยหยุดอันนี้เป็นของเขาใครเข้ากระดาษมาโปรยแถวนี้ด้วยเนี่ย Well, hello อันนี้ there. ขายหน้าร้านเลยเหรอครับ โอเค Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after อันนี้ something คือเรา fresh. ซื้อไปปลูกเองใช่ไหม อันนี้คือ ปิดการใช้ชั่วคราว โอเค ไม่มีปุ๋ยหมักด้วยหรอ
อุ๊ยนี่อ๋อ ซื้อไอ้พวกอันนี้อะนะไปปลูก นี่เป็นเมล็ดของอะไรวะ ไม่รู้อยู่ดี Do have a look around. Plenty of เรา ingredients to pique your interest, I'd wager. เราไม่รู้เกี่ยวกับพวกชื่อพืชอะไรเลยอะ That's everything. Better go and เอ้ย find Nettie. แนะนำพื้นที่อ่ะ อันนี้ร้านเขาก็ขโมยตังค์โอเคจบหน้าร้านนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแค่เท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย